Ya, ondi inekela omuwala po nawa ovafimanekwa vange keembinga neembinga. Ah, nena po ndeya tu twikile noshitukulwa shetweni oshitihamano okudja mokambo aka Etumbulo laKandadi Kanyitaulukwa. Ondi inekela oshitukulwa shotete noshititano oweshi pwilikina nawa. Oshitukulwa oshitihamano. Mwandingi yakaxuxwena oidudu okwa kala ei wete nawa. Omunhu tei talele ashike momukonda veli nanyixwe waye. Yee ta denge odibo yaye pedu ombali luvali teva ifana. Oshali tashi etifa onghenda okumona oinovele ei ya kana. Tai ende ndele kaishi apa ya finda, hano tai ende ashike muKalunga fulenge. Mengana ta pula omukulu waye ta ti, Eiti Shuuteni, tu lombwela oshili ngeenge keumbo oushiko ile kushiko. Itashi shiiva tu ende efimbo alishe eli ndele eumbo hatu kala inaatu li hanga. Ile ngaho ongubu yoovene tu i hange. Okwali ndi shi watya nee oto liningifa. Kuima otaku toko neenghono paife, sho oshikwao oshikuni shetweni otashi hale okudima nale. Shuuteni ta ti, Ove naave mingano osheshi ndati wa fa ashike okaana kashona. Oshikuni ito shi udile ashike ngeenge u wete tashi dimi. Ame naame onda manga ina mana okupopya okwe lidenga mongubu oyo ye uya ashike ombadu. Hasho Shuudeni navakwao kwa li va teelela. Omo ngoo koima okwa li kwa laula foko. Shuudeni ta lombwele eendenge daye ta ti, Oi, tate, hanga nda punduka nee, mboli ongubu hayi ashike kaanave. Iyalo oshili ongubu twe i mona. Paife onda handuka shaashi mekovo omo twa dja nale tu ka konge omapuka kombada ndele nani omanima omo ashike twe a fiya. Hatu ti okwa kofa. Kamu udite eshi paife a pandeka neenghono ngaho? Natu taulukeni nokuli. Shikweni ta pula omukulu waye ta ti, Ove ou shi shi ngaho nee shili kutya ouli otu li peni lela ile pamwe otu li keengubu dokomaumbo? Koima okwa kala nekove lanhumba yangadi ou meme a ti iha tumbulwa oufiku shaashi vati ngaho oto mono ashike e ku kalela nale ofika. Ngeenge nee otu li mekove, ekove otwe li ama kombinga ilipi? Shaashi apa itandi dimbuluka opo nande itandi dimbuluka po nande oshili. Ekove lambuletu nda fa ngaho ndi li shi. Shuudeni ta nyamukula ta ti, Eeno shikoyeni, ame ondi shi apa tu li. Ekove otu li li kombinga yokevale. Ngeenge to i moshipondoka ou na okudilila kombinga yokoshipale oku. Ku wete okamuti oko kutya oko ngaho kenya ka li ka hakela oshikuti shange? Efiku linya eshi kwali twa ka nwefeni natate. Apa ondi shii po nawa filufilu itandi dulu okukanena po, Shuudeni osho a popya. Osho a lombwela eendenge daye nokutameka okutauluka ongubu va finda meni lekove laMwandingi. Omo Shuudeni ta denge eendenge daye oixwa komesho ta ti oku shii po, omanga naye mwene oku shi kutya okwa kana. Oimutu ikwao kai na eshi i shii po. Paife eemwenyo oda uda ngaho nee ombili shaashi omunhu ongubu ei va kala tava kongo efimbo noule ove i mona. Omanyenye shili e li meni lekovo omo oyaa ileni mu tale. Omanima okwa li a pandika noohembundangele okwa li va panda lela shili. Mwandingi manga ounona tava tauluka ongubu okwa lombwela Nghixwe waye nondaka ya nyika omuxwemo tau endele ngaho mumwe nomwooneno ta ti, Inda, inda u ka shakeneke oinovela oyo, ndele tala eshi to i ningi opo i lihane. Ame ndi uye ashike handi toola kooumwe nooumwe. Inda paife ngaha. Xwenga ta pweduluka a finda oku ku na ounona. Eyoka lakula shoshili. Nani oto hale utye oli na nande omitwe mbali, shaashi nokomushila otaku monika oinima ya fa omesho. Oli na omushila woshinguba oko kwa mangelwa okatuta ile to ti okangodi pamwe ile oshike wali, ke na oluvala lexuli eshi to ka tale. Eshi tali ende, eemwaka domakukenyete alo oda fa tadi lihane. Ino mona ngaho mbela ombuda yonghaka? Eshi ngaho tali piti mo ngeno omo mu na mwandingi, okatuta ile okangodi oko kali ka mangelwa komushila oka wako, hano ka pweyuluka ko. Mwandingi okwa li a limbililwa. Okwa tameka ta popi e kwete xwenga waye momushila, ye ta popi e mu taalela ashike ota popi mokule. Oshike mbela sha puka? Okangodi aka nghee ka mangelwe kumeme ndele inaka mangulwa ile ka kufwe mo. Efimbo olo Fimbo olo Nghixwe ove okwali mushona, ashike naashi tokulu okangodi aka kakena fiku kelinyenga. Meme ongodi ei okwei kudjaleka ei pewa kumeekulu Mwelitala, yee naMwelitala okwei fiilwa kuNghishishiwa shaKalaula ou naye kwali eka pewa kuinakulu Mweshinyona. Ndele nena otaka uko koshike nga? Apa opena shimwe shapuka. Nghixwe, ondi wete kutya eli olo lina okuninga efiku loye laxuuninwa. Ashike mbela oshike tashi etifa efyo loye? Ame kandi na ngoo ngeno eshi handi ningwa kuKandadi ile kooinakulu vaye shaashi ondi vate kudja komidi davo. Ashike opena shimwe tashi uya po shaashi nonyoka yange oye linyenga mofingo ndele nondjeva yange ei nani moshiya oye linyenga kutya nokuli yawa ewe limwe ile avali ano nokuli. Ee, opena eshi tashi uya po apa kutya pena oilonga nena mboli. Mwandinge okwa kala manga a mwena yee ta fipi omamwiyo aye omamulengakuva. Omesho aye okwali a pwa mo unene, unene tuu eshi ta toola po okangodi oko kawa kuNghixwe. Konima okwe ka tula koshikesho shaye ta lombwele Nghixwe ta ti, Inda, inda ngoo, ashike ekango litwima ole ku kenghekela omayoo. Eshi oshilipwedi sha ya Mwandinge okwa shuna poiti yaye, ta tu eengolo nokutala eshi tashi uya pamwe nounona. Oohembundangele eshi ve uya mekove, Shuudeni okwa lombwela eendenge daye opo va teme ediko lavo laxuuninwa vo va lekele omapuka, hano tava ningi shamulekelelwa vo ngeno va ka nangale. Konima eshi ondalu yavo ya tema nawa, wo omapuka aa ponoka ko nokuli. Paife itae uya a finda mediko, ndele otaa wile ashike pominghulo penya. Ounona okwali va hafa lela nghee ve a kwata ndele fiyo ounima vavo tava hale okuhada. Fimbo eli ounona kava li va shukumuna nande nande. Omanima okwali e lieta ashike oovene komutemo. Eshi a fa taa hale okukanda omapunya Dulikeni naShikuweni ova fikama opo va ka shukumune. Omapuka okwali taa kwatwa shoshili. Manga ounona va pwila mo, Nghixwe naye okwa dja ko, te lipweda ndele ta londo komuti umwe waama oku kwa dilila ounona. Ta londo nawa a teelela ashike e uye a shukumunwe ko kounona. Fimbo eli nonghambe yaKandadi Katili oya hangikwa ili molufimbo ya shikula oiduda. Katili okwali ta dekweta neenghono okumona ounona apa eva fiya kaave po. Kandadi ote uya e mu lombwele shike nena eshi ta aluka. Heeno shili ina wanifa po oilonga yaye. Edila ola hovela okutuka tali endelele la finda okukwauka ounona hano livali lela mokashoko. Mwandinge eshi a mona momundilo waye tamu uya edila okwa tameka afa a limbililwa po kashona. Tete okwa tala ngeenge pombuda yalo opena nande omunhu. Naashi a mona kutya kapena sha, okwa mwena po manga. Edila oli limbilika loovene olina okukala la tumwa. Mwandinge oku wete kutya enima eli epedi shaashi olina omakesho nomikasha dakula. Mwandinge te lipopile ta ti, enima eli ola kula, otali dulu okukwata Nghixwe ndele piinona ita fiki po vali. Sho oshikwao, ohashi peya nima winya Kandadi nani e li kevava linya lokombinga inya lokolumosho e li koshi yomafufu ndele itandi mu mono. Handiya ndi ye ko diva, hasho handi efele omeva monduda ngaho. Osho nghulupe ye lipopila yo tai kokolola po emuku linya ye li yukifa momilaulu omo, vati okwa tila yi kume omindilo daye eshi ta di po. Emuku eli tali kokolola otene tali ifanwa anuwa ooina younona ano omukwanangobe winya kwali waKandadi wotete. Ewa, manga ta nane emuku ye Katili okwe uya a finda okukwaama oiduda. Katili ota ulike a tokola olwoodi shoshili. Edila tali kwena ndele novanhu vopomukunda opo keshe umwe ta penduka. Hano kakwali tali fiye omunhu meemofi. Nanekulu laKandadi ou kwali a kofa mbela eemofi depwiililika meemofi osho a nuka mo nomutima tau denge. Eshi a tema omundilo waye womondjuwo okwali a dengwa pomutima kumona oye auke eli mondjuwo ovana naapa ngaho va ningina. Ta pupu manga ngeenge ta udu nande eendaka davo ashike kena eshi udite po. Kashi fi ashike edila eli tali kwena. Meme! Kalunga kange, ovana vange ova ya peni mokati koufiku u fike apa? Oshili nonghelo yange oi li peni? Kandadi, kandadi oshili ovana vange meme. Osho omukulukadi e lipopila yee ta tameke nokuli okuxukula eehodi e li omutumba. Oufiku ou ovanhu aveshe pomukunda okwali ve likwete komatwi vo tava tunuka omaxulili kexuvi olo tali shiki eeshiva apa toti eemwilwa. Ava hava endele konghambo okwali tave lipopile tava ti dokookandadi nena oda pumako ile oda lya meenyandi shaashi vati ondaka yonghambe oyo otai ulike ya tonyala yo oya twiyoukila. Shuudeni ta lombwele natango Dulikeni naShikweni ta ti paife shuneiko vali mu ka shukumune lwaxuunina eendenge dange ame ndi kwate opo ounima vetu va adeke tuyeni meumbo. Tala ove Dulikeni shukumuna komusati oko ove Shikweni shukumuna kwaawenya Shukumuneni lela noudiinini. Nye eemhinga nanalituwe, onda hala tu kwateni noudiinini. Ndishi ove naana nalituwe uli ashike opo to kofa ashike. Omunhu iho dulu okushukumuna nokukwata ito dulu. Shoye mbela sha ashike to li opuwo. Fikama nokuli nde to ame ediko kombinga inya shaashi opo uli opo andi na kuuya ndi nukile. Shuudeni osho Shuudeni okwa li lela ta popi nomufindo. Eendenge daye osho da ninga, keshe umwe ta ningi eshi a lombwelwa ile a ulikilwa komukulu waye. Pediko opwa fyaala ashike Mingana, Nalituwe naShuuteni. Dulikeni ta ende a finda komuti oku ku na enima e li nyixwe opo a ka shukumuneko. Efimbo eli, Angula yaKutaima naye ota yolele ketayo a teelela ashike a shukumuneko a teelela ashike a shukumuneko ye e liumbeko. Ta fikile ta wile kokaana nokuli. Oku wete kutya apa ta kwata ita efa po. Oku na okuuya a kufwe ko kumwandingi shapo. Iyaa, oshitukulwa shetu oshitihamano osha xulila pomufimanekwa wange. Ohandi ya ndi ku pe efano loshitukulwa oshitiheyali, hano handi lesha okatendo kotete. Dulikeni okwa enda a finda momuti, hano e uya mekolo. Amwaalwa kali shii sha, pombada ke wete po shaashi kuima nako kwa laula shikwao noho. Omunhu wa dja pomundilo oshidjuu okufikila to mono momilema. Okwe ya ta endelele opo ngaho a shukumune. Edila katili nalo efimbo eli ola fika nomomati omu Nomomuti omu mwa finda Dulikeni oli wete mo nawa. Xwenga ou e li pombada momafo okwa li e li nale monalelo yaKatili. Eshi edila nande ihali popi okwa li li wete kutya ngeenge otali ende kanini nena otali hange okaana ka ya mo nai kuXwenga. Shiti oku na okutekela mbudi nena. Mwandinge naye meumbo okwa dja mo ta endelele ta ti nduli nduli a finda oku ku na oimutu. Naye oku wete kutya Ngeenge ota ende kashona nena ota hange nghixwe waye a iwa naye kedila olo tali ende la fa la lowako. Waponya wefele mwene, hamba kandadi oto endelele ngoo lela osho Mwandingi e lipopila. Ya, osho omufimanekwa wange, osho Mwandingi e lipopila ngaho Waponya wefele mwene. Ye dulikeni okuuka nee momuti omu mu na eyoka eli li nokuli mekolwa la ka shukumuneko. Leyoko lelinya nale tali yolele ketayo lentaima. Lahala ashike sheke la kwashukumuna lo leluumbako nokuli. Ye nakatili natango oyo une tati okwa takuti okwa fa alowako. Opo opena oiti tai teka apa. Omufimanekwa wange atu xulileni nena apo. Oshitukulwa oshitiheyali osho nee shili kombinga yoinima oyo. Ou a hala okafull audio kokambwa aka oto dulu okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Sho eshi osho tashi kala oshitukulwa shaxuuninwa okumupa moshitukulwa shoshitihamano manga. Eewa ovafimanekwa vange, kaleni mwa yambekwa. Ee, onawa. Ouhala po nawa. Ehokololo eli natu li twikile ile natu li efe opo?